Mae'n flwyddyn union ers darllediad byw olaf John Peel ar Radio 1. Ychydig yn ddiweddarach bu farw ar ei wyliau yn Peru. Heno, mae digwyddiadau cerddorol yn digwydd ar draws y byd mewn teyrnged iddo. Fi oedd yn y siop mas Billers yn Gaerdydd yn siarad gyda perchennog am ei gariad at gerddoriaeth. Fe oedd y cynta i roi cerddoriaeth Cymraeg ar Radio 1. Faint nath hyn helpu'r sîn yng Nghymru? Nath e codi ymwybyddiaeth am y sîn Cymraeg? Fel mewn ffordd mae John Peel yn extremely pwysig yn y sîn Cymraeg. So bandio fatha Anrefn, Llwybr Lleithog, Melys, pobl fel la. So nhw wedi cael yr exposure sy'n nhw wedi cael, so ddim am John Peel. Mae jyst i agor llygada pobl i'r subculture sydd yn Prydain a bod ma yn Gymru, bod yn gwlad fach, mae lot o gerddoriaeth yn dod allan ohoni, mae lot o bobl yn tueddu i anwybyddu hynna. Mae wedi rhoi sylfaen i bobl eraill fel Hugh Stevens, obviously, sy'n mynd i chwarae stuff Cymraeg, ond mae Rob dy Banc nawr ar Radio 1 yn chwarae stuff Cymraeg hefyd o hybrid o gilydd. Mae wastad wedi bod yn anodd i fandiau bach dorri trwodd i gael cynulleidfa mwy, ond wrth gwrs os chi'n canu'n Gymraeg a chi'n trio torri trwodd i weddill Prydain a weddill y byd, mae'n hyd yn oed anoddach achos mae gennych chi'r bardiau ieithyddol yna hefyd, ond oedd Peel jyst yn anwybyddu yna gyd ac yn chwarae pethau ddyn hoffi, pethau oedd ei gallu clywed oedd yn dda, pethau ddim fel fysa i wrandawyr yn hoffi clywed. Oedd yn mewn i pethau hollol gwallgo fel yodeling music a oedd yn chwarae trawstoriad mwyaf eang allu feddwl amdano gerddoriaeth. Ond o ran be nath e i lot o grwpiau o Gymru wedi grwpiau yn canu'n Gymraeg yn amrwysiadwy achos tra oedd brandiau fel datblygu yn cael ei anwybyddu'n llwyr hyd yn oed i sensro gan Radio Cymru ar y pryd. John Peel oedd yn rhoi llwyfan iddyn nhw a cynnig sesiynau iddyn nhw. Peel oedd y cyntaf i chwarae records Cymraeg ar Radio 1, dwi'n meddwl, a nath yn neud yna ar draws y blynyddoedd oedd yn darlledu ar Radio 1. Dwi'n meddwl ar yr awyr am rhywbeth fel 37 o flynyddoedd i gyd, felly nath e gael lot mewn. Ac wrth gwrs oedd yn chwarae miloedd a miloedd a miloedd o records trwy gydol ei amser ar Radio 1. A dwi'n meddwl oedd gen i'r nac yma tapio mewn i scenes oedd yn digwydd tu allan i Lundain, cerddoriaeth Cymraeg, ond cerddoriaeth hefyd o'r Alban a scenes hip-hop a drum and bass a happy hardcore pethau. Oedd gen i'r nac yna i fynd, wel, does yna neb arall yn cynrychioli y gerddoriaeth yma ar y radio, felly rhaid i fi wneud, really. Ar gyfer un o'r rhaglenni cyntaf One Music a Radio 1 ar ôl i Peel farw, rhaid ni fel am pa sesiynau i roi ar y radio. Felly wnaethon ni bwcio sleifar ar teulu i ddod lawr i studios hanesyddol Made of Vale, y BBC yn Llundain. A wnaethon ni wneud track ar Cof Am John Peel ac oedd yn sesiwn gwych. Fel arfer fi sy'n recordio fel adre efo brawd fydd. It was fel microphone 999 o agos neu beth. O'n i oedd yn mynd i Made of Vale a fel studio huge yna. A fel lle oedd y gyr o pobl fel Chili Peppers, pobl fel yna.